Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf, nich Map, Koort. Ja, ik bün hier jüst bi, ik hebb hier dat Getriede von Feld Nummer 4 weer beköfft. Un dor sünd wi jetzt hier an Döschen. Dat mutt ik sülvst döschen. Oder dat laat ik foort von Helper döschen. Wiel ik ja in disse Dörgang hier egentlich Gras meihen wull. So. So, dor bün ik. Moin. Zip. Denn mutt ik dat Rohr utfahren. So. Oh, shit. Passt dat nich? Dat passt nich. Doch, passt doch. Denn will ik mi ok foort mal en Offohrer besörgen hier. Hopentlich geiht dat, hopentlich. Ach so. Mutt denn even weer umstiegen. So. Trügge. Wo is denn de Infohrt hier? Ha! Nee. Ah, dat wull ja nu nich. Ach, ik do eerst eenmal so wieder döschen. Bevör ik hier noch mehr kaputt fohr. Oder kött fohr. So. Dat will ik ok ja nich. Ja, dat is ok en smalet Ding, du, dumm. Ik weet, dat eerste Mal, as ik op disse Koort anfangen bün, dor heff ik dat ene Feld ja mit dissen smalen dösket un ok mit en lüttjen Grubber grubbert. Dor bün ik ja de ganze Dag bi ween. Un as ik de Spöölstand hier op disse ne'e Map hier nee inspeelt heff, dor heff ik dat in 4 Stunnen maakt. Dor heff ik mi Gerät, ja, dat Wark lehnt. Un ja, dor gung dat ratzfatz, ne? Ja, dat reckt to'n Dreihen, ne? Dicke. Also för mi hett nich reckt, för den Hölper schon. So. Mann, aver hier mutt gewaltig wat opween. Du schaffst doch nich mal twee Bahnen. Un du büst al bi 41 % oder 50 %. Oh. Na. Jo. Oh ja, wat ik vörheb, heff ik, glööv ik, al vertellt, ne? Dat mutt ik nich noch mal vertellen. Dat ik foort Grassilage maken will. Un mi denn poor Keih kopen. Ik wull ja woll weer sehn, dat ik hier weer op 300 Keih kaam, wie ik fröher mal hatt heff. Aver dat is ja woll seker nich licht. Ah, doch schon Bööm. Dor mutt ik dor ja en beten mehr för döschen. Sühst, dat meen ik nämlich. Na, na, nee. Harrn wi bold weer hatt. Noch een. Un noch en darden. De passt. So, eenmal noch. Nee. Doch weer keen goden Dag vundaag, wa? 90 Prozent, denn will wi mal even den Hänger holen, wa? Din, din, din. Dor. Nee, nich na't Gewicht. Mutt ik dor nu tatsächlich henlopen? Jo, dor wull ik hen. Oh, hier, de swemmt dor weer. Ik dach, dat wurr beter. Also, ik weet woll, mit 40 km/h laat ik de hier foort nich över den Acker jagen. Dat geiht scheef. Bi 30 km/h, ja, 30 km/h, dat köönt wi maken. Oh, to wiet weg. Noch nich wiet genoog. Jo. So, hier noch dreemal op un daal un denn kann de arbeiden, alleen. So, en beten gauer. Du, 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 du. Aver ik överlegg jüst. Mal utproberen, of dat foort reckt. Oh, ik hebb an Mikrokabel reten. De geiht noch drin. Nee, nee, ik maak dat anners. Ik do nich blots vörn un achtern, an de Sieden, dor bruuk ik ok noch tweemal op un daal. Sünst warrt dat nix. Sünst versenk ik de blots, warrt de blots in Sloot versenkt. Dat is ok nich goot. Ach, hier sünd de Pollen weer ünnerwegens, seht ji dat? Oder nich? Moment. Ja, so, för vandaag weer dat. Dormit is mit dissen Deel för mi noch nich. Ik dösch hier mal en beten wieder un wenn dat hier so wiet is, dat de Hölper arbeiden kann, denn sehn wi us weer, ne? Un wenn ji jo nu fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, de fohrt in sien John Deere, sien hier New Holland rin. Wat wull ik nu seggen? Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh, Harm, wat hest du denn utfreten? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt op de Tunxdorf-Koort speel. Bit denn. Winke.